Nyob zoo cov phooj ywg na, hnub no peb tus ntxhais los tuaj xaus tsheb xaus kos tam sim no twb yuav sawv kev tsev na. Ob tug ntawm no yog ob tug nkauj nyab niam ntxhais na. Ua cas thiab na? Txhob chim. Ua cas neb tsis quaj tag nkawd, neb ua peb quaj tag ib ce os. Txhob chim os, neb ua kuv quaj thiab nkawd. Zaum no ces ntxhais thiab vauv thiab los yuav mus sawv kev mus tsev na. Ces peb tus niam hlob ntawm no yog tus nyab nkawd tu tu siab nkawd quaj na. Txhob quaj, kav tsij laj tu siab os. Cas maum yuav tau khoom ntau luaj no. Cas maum tau ib pawg khoom tsaus nti. Ub, tau npaum no li na. Tag no cov no yog cov qhoob uas niam txiv fij cuam thiab tag nrho kwv tij sib pab na. Ntawm no na, peb tus ntxhais thiab tus vauv na. Tus vauv tus sab nram no na, tus ntxhais tus sab pem na. Ho tus ntawm no yog tsi no, ua xeeb yog tsi no? Yog tus phij laj no yog. Tus sab nram no yog tus phij laj na. Phij laj thiab tus vauv thiab tus ntxhais na, tib co zoo nkauj zoo nraug na. Siab li os. Tu siab yus tu siab tias cas yus ua cia mus ib qho los xav tias yus twb muaj ib tug txiv tug tsev tau es luag tej li luag muaj niam muaj txiv luag muaj neej muaj tsav, luag tej dab laug neej tsa sawv daws hlub hlub es pib tuaj yus ces ntshe yus muaj cas los yus muaj cas, xav Zoo tiag no. Ua cas koj lub tshiab tiag? Lub niag dawb muag liab. Tam sim no tus ntxhais thiab vauv lawv yuav mus tsev na, tus txiv hlob yuav los ntuas peb lo lus rau Los tuaj, tuaj los suav rau rau thiab mus, peb tuaj los noj, peb thiaj li muaj lub ntsej muag los xyuas neb. Mus ua lub neej ua hlub ua yaig ua luag tej ces peb tuaj los txaj txaj muag ces peb xav xav los mus thaib peb los txaj txaj muag. Hlub vauv, saib vauv ib yam li yog yus saib yus lub qhov muag, thaum ua li lawm tej, kuv yuav muag niam tsa kiag lawv hlo rau tus vauv kuv li no, kuv niam tsa ntshai kuv tus txiv yog tus uas loj dua yus. Teb Hmoob pheej hais tias tus txiv fais yog tus npwg npwg, tus poj niam fais yog tus tij tij xwb mas thiaj tau. Luag cov niam txiv uas tom pheej niaj hnub sib cav sib ceg los, tus niam los pheej yuav txeeb ua txiv, yuav txeeb nrau tes mom ces hnub no ces lub neej tsis zoo. Nws yog tus poj niam, nws hais txwm tus txiv los thiaj zoo. Tab sis tej thaum tus txiv ho ua tsis yog los yus ua zoo ces tau kuv hais koj los koj hais no twb tsis yog, tus txiv xauj pom lawv qhov uas tsis yog ces ob leeg sib kho. Ib yam li uas vauv ho txawj mus tham tus tij, ho haus khob puas me dej tsawv, tsis tau los ces li mus txog tsis txhob mus muab tus vauv rhuav plhu kiag txaus lub cev tod na, mus muab tus vauv ntaus kiag ua rau kuv niam txawm npau taws npaum twg los ces kuv mus tsev, tsam koj qaug tsawv mus tsev, koj los txog tsev, hais kuv tus niam cov poj niam txawm yog kuv poj niam kiag tab, kuv tseem tab tom mus hauv kuv tus tij ces tuaj muab kuv rhuav plhu tod mas los txog tsev mas tsis zoo li no. Hais hais tsis tas li. Luag tej niam ua li cas los cas thiaj yus mus cia tus ntsoov lub maiv rau koj na. Mus kawm tus qhov niag yuav maiv. Tsis txhob mus kawm tej ub niag lub sib cav sib ceg, tej no mus kawm luag los ua lub neej. Tus luag ua yog lawm nws kawm, tus luag coj tsis yog los txhob kawm. Peb thiaj li tau tuaj txog ces cov hlwb los twb muaj, los cov nyob tid, tuaj txog ces neb los twb muaj nyob tid, peb thiaj li tau kev los. No ces txog ces peb mus los peb los tho, txhob mus nrog luag tej mus xaiv lus ncua li ub li no. Ib zaug loj tshaj plaws, nws yuav hais ib lo lus hais xav tas mus hais tas li mas lub xav tias luag dhau rau nws cas dhau rau nws txiv quaj poob rau muag xwb twb tsis ntau. Xav niam txiv peb tog tom no yog uas tog uas tes ntoj tes txiv, tog tid vauv niam txiv tog no thiaj li yog tog uas koj yuav tuaj na, tog no thiaj li yog tog uas koj yuav tau zog. Muaj ib yam li hais lo lus piv xwv hais tias tej txij, niam txiv muaj ib lo lus tsis sib haum los yuav qhia yus niam yus txiv. Ho ib yam li pom tej tus mas ub yus muaj lo lus niam khiav caw coom tuaj mus qhia niam tais dab laug neej tsa, ua no ces tu kev mas. Yog tej laus yuav tuaj yus los txaj txaj muag tuaj lawm. Zaum loj loj ib yam li tej loj loj sib ntaus ho heev lawm tiag los kev kev tuaj nyob quav, tab mas faiv zig txhob tsa ntsis rau tus txiv mas tus txiv yeej tsis ntaus lub zog. Leej twg los twv tus txiv ne yuav ntaus tau ntaus kiag seb, yuav ntaus kiag thiab yog hais li no ces txawm yog kuv los kuv yeej ntaus lawm. Txhob hais tej lus no, tus txiv yog tus hlob yus, lawv hais yus mloog, txhob ua dhau plaws luag, lub neej tsis zoo na.